كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وبركاته. Хаттар ду, искусственное оплодотворение олу цунах, ЭКО олу цунах, мегар ду, мегар дац аьлча. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. И хаттар Ӏеламнаха кегина ду, тӀаккха дукхахболу Ӏеламнаха, вайн бойуш болу, дуьнен тӀехь болу. Цара основа бух санна иза мегаш ца хилар тӀехь баха цара. Мегаш яц, хӀунда аьлча цигахь дуккха мегаш доцу хӀуманаш эга герга долу дела. Делахь а, магадечара условиш царна магийна-кх иза. Вай хӀун эр ду, основа мегаш дац, мегаш делахь а эр ду вай, и мегаш хилча условиш, бехкамаш, билмаш хьахабийр бу вай. И условиш Ӏа кхоччехь, тӀаккха магадийр долуш. Дуьххьарлерниг, Ӏеламнаха хӀун аьлла, чӀогӀа хьашт хила деза цигахь. Къаьсттина хьашт хила деза цигахь. ХӀунда аьлча цхьа шо, ши шо бер ца хуьлу, тӀаккха сиха белла бакъ бахана, и хӀума дайта мегар дац. Оцу шераш дойла. Диъ-пхи шо даьлла, уже цхьанна а гӀуллакх ца хуьлуш, лечение йиташ гӀуллакх хуьлуш дацахь, иштта хьолахь. ШолгӀа бехкам хӀун бу аьлча, цигахь цхьа бахьана доцуш зудчо шен Ӏоврат тегаршна гойтур доцуш. Иза цигахь зуда йолуш, зуда йолуш, зудчун стегиг цигахь и маха тухуш, цхьа хӀума ду цигахь лело дезаш. Шен Ӏоврат цхьана а агӀора зудчо зудийна гойтур доцуш. Ма хуьлу хьажа еза, и болх беш лор зуда хир йолуш. Зуда, илла-билла зуда караеш яцахь, тӀаккха керстанан юкъахь Ӏаш вара, тӀаккха уже шен кхин агӀо ю цунна. КхозлагӀа бехкам, оцу стагигара, стаге мани олу цунах, сперма аьлча, и ма юй цигахь езарг. Иза цо куьйгаца болх бина олу цунах. Куьйгаца болх бина а доцуш, шен зудчуьнца зуда хьекхийна цхьа иштта агӀор. Иштта агӀор иза хьаяккха дика ду, хӀунда аьлча куьйгаца болх бара, иза вайна хаа дукхах болу Ӏеламнаха могуш цхьаболчара хьарам ду аьлла, цхьаболчара чӀогӀа хьашт хилча бен ца магийна иза. Ибн Ӏумаргара, Ибн Ӏаббасгара къовла деанехь а, иза мегаш ду аьлла. Ла чӀогӀа дерг дукхах болу Ӏеламнаха тӀехь берг иза мегаш ца хилар ду. Цундела иза шен куьйгаца болх беш, шен зуда хьекхийна, цхьа иштта агӀор гӀуллакх хир долуш. ТӀаккха боьалгӀа бехкам, иза зудчун хьаяккхина яйцеклеткаш олу царна, буайдаташ олу цунах Ӏарбойн маттахь. Уьш дукха лари хьа а яхьана, догӀу холодильник чу а хӀиттина, годами ван хьаяккхина латта мегар дац бах, хӀунда аьлча цигахь дуккха а кхерамаш бу, и яла там бу, и кхечарна цхьа использовать там бу, и тӀаккха боккха сингаттамаш хуьлу цигахь. Хьа стаге, церан бера, кхечунца церан цӀий уже элахь, уже сингаттамаш бу цигахь. Иза мегаш хӀуманаш дац. ТӀаккха пхоьалгӀа бехкам, и шадерг а стеге хила езаш ю иза, сперма стеге йолуш, цунна хьайоьхуш и хӀу олу царах, сперматозоидаш. Сперматозоидаш стеге хила еза, зудчун яйцеклетка хила еза. Цундела цхьанна агӀор мегар дац, кхечу зудчун шен бер вынашивать яйта, и мегар дац. Хийла доккху цара. Хийла боьрша стаг, сперма боьрша стаге хуьлу, бер деш цхьа зуда хуьлу. Иза а мегар дац. Шен зудчун, шен Дала хьанал йина, шен ялийна йолу, ахь нийса Ӏаккхалуш шен зудчун, цунна чу тохар бен мегар дац иза. И маха, и бер деш долу. ТӀаккха и ялхолгӀаниг бехкам, Ӏеламнаха хьаха ма бара, иза тешаме волуш лоьриг, болх беш болу нах тешаме болчаьрга дайта деза, хӀунда аьлча цара тешаме болчу наха иза, и сов яьлларг, йиснарг кхечу шайн условишкахь, кхечу нахана использовать герга долу дела. Цундела ахьа кхуза и вай хаттар деллачун хьашт чӀогӀа долчух тера ду, цу чуьнгахь сингаттам бала болчух тера ду, цундела вай дийцина бехкамаш, а ялх бехкам кхочуш бичахьана, иншааллахӀ, мегар ду иза. Амма дика дерг хӀун ду аьлча, АллахӀе доӀанаш деш, АллахӀе доӀанаш деш, Деле дехар доьхуш, Ӏибадатехь собар деш дика хила, валлахӀу таӀала. И дуьне а даьлла, гӀалат хир дац.